Kardom, nanglitum mathatha isi anglong dolo, lapen ke bangso anglong borop pensi dipthiplo. Lapen ke halabangso anglong along prekjam prekjam anim kirim atum, mate adhorom kirim atum hadak ardom dam rapet titi. Lachot ta kalilang halabangso anglong ingtuipik ane kali, bonsitame monit atum hadak arlu dam abang avepinlang. Lason anglong nanglitum arjulonglo ma? Isi anglong along prekjam prekjam adhorom atum arnam ardom rapet titi. Jainism pu adhorom atum sitame ardom damlo. Buddhist adhorom atum sitame ardom damlo, lapen ke Hindu atum sitame ardom damlo. Konat anglong lo pulo tangte lake Kailash. Kailash Mountain pusi English pen pupulo. Kailash pu anglong along abangke prekjam prekjam adhorom atum an sitame hadak ke isi holy place mate kangthir adim pusi kroi rapetlo. Bangso aputhak ilitum chethan damnang, athe hadak monit atum arlu dam abang avepinlang. Kopi pusi avedetlo, hadak adhek atum abang chethanlo apor sitame prekchet pulo. Hadak jongsi damlo pulo tangte arnisi mate alom sovet apor sitame irui ason titi pu, hadak ichu sitame ding daprang titi pu, lapen ke ichimi sitame ding dapikpik pu. Mane kipu damji abangke ilitum hadak sar daprang titi pu kipu atum sitame dolo. Lasi labangso alam abang ahok ma? Hala sitame ilitum chethan damnang, nanglitum sitame thekpon longpo prekjam prekjam. Hindi atum a-video along bangso alam arjan sitame van-etlo, sitame ilitum puthot Karbi pen chethan thunang. Bangso Kailash anglong, Kailash Mountain, konatsi dolo pulo tangte lake Tibet alongsi do, China along lo. Lapen ke ko-ansi kangtuilo pulo tangte 6638 meters an do. Anglong abangke ingtui vinglo, sitame Mount Everest kangtuinei anglong halason ke kali. Sitame tebok terai ke bangso Mount Kailash adung tebok terai ke son inglong kangtui ave. Halabangso adim pen langroi sitame chemanlo. Sonphli alangroi. Sonphli alangroi amen lake Brahmaputra, Sutlej, Indus, Karnali. Bangso alangroi pirthe adang monit atum aphan langpilo. Lapen ke lakes dolo, langbi. Sonni dolo hadak, isi abangke Manasarovar. Halabangso Manasarovar alang abangke chithingpik, jun sitame junme. Lapen ke bangso a-lake bonglongvoi, a-shape abangke bonglongvoi lo. Lapen ke monit atum hadak dampo, lang chinglu dampo. Kopi pulo pulo tangte alanglitum apap kachechamji aphan. Lapen ke isi a-lake dothulang, halabangso amen lake Rakshastal pulo. Halabangso Rakshastal lake ingti sitame dokjok, alang abang ingti dokjok. Ingti jongsi dokjoklo pulo tangte junnolo. Lapen ke a-shape abangke lake chiklo ason pulo. Lasi la sonni a-lake mate bangso alangbi ke isi ke akeme aphanlo, isi ke akhengno aphanlo. Mane isi abangke arnam atumsi kedo dolo, ilong abangke hi-i atumsi chepahemphulo. Lasonsi kekroi damlo. Kecheng ako pen sitame nanglitum manang thanlo, sonphli a-religion, adhorom anim atum kekroi dam dolo, hadak ke isi sacred place, mate holy place, kangthir adim pu. Alangtum kekroi dam kopi pilo? Hindu atum kekroi kopilo? Hindu atum sitame isi a-legend mate isi atomo dolo. Hadak lake Shivo kedo adim pulo. Lord Shiva, nanglitum sitame chinilo, lake Hindu atum arnam lo. Lord Shiva, mate Shivo lapen ke Parvati, lapen ke alanglitum a-family si hadak ke kedo do lapulo. Lapen ke Ravana, Ravan aphan nanglitum sitame chinilo, aphu kep an do Ravan ke. Halabangso a-Ravan abang Shivo aphan ajakong chepaklangji si aning hanglo. Amatsi bangso Kailash Mountain abangke alangli rungkoklo. Labangso kerung un ahut Shivo abangke aning samsedetlo mate aning hanghedetlo. Amatsi alangli akeng munpo pensi alangli itip lapu saklo donglo. Amatsi Ravan aphan abangke bangso anglong pen berthiplo. Amat Ravan abangke arlosi dokoklo. Sitame aphi Ravan abang, Ravana pusi pulo English pen, Ravan abang alangli Shivo aphan alangli kero karcho alun lunlo. Ko-an aningkan ningkan alangli ro archolo Shivo aphan. Amatsi Shivo abang sitame aning arongsi aning samsi puthot Ravan aphan abangke padam thulongjuilo, lo thuplotlo. Sitame bangso aphrang Ravan abangke bangso Kailash Mountain, Kailash anglong abangke rungponjetpo, ahem chepondetji pusi mathalo. Bangso adim lake isi kangthir adim pinak apot penang an Hindu atum abangke kroidam abangke lasonlo, hadak jongsi damlo pulo tangte alanglitum, tebok terai jongsi damlo pulo tangte alanglitum pap sitame checham un na pulo. Alanglitum hadak kedam ke lake Shivo arnam pen kachetong dam atenglo pusi Hindu atum abangke kroidamlo. Buddhist adhorom atum abang kopilo kekroidam abangke. Halabangso adim lake Meerut pu anglong lo pusi alanglitum kroidamlo. Alanglitum amen irlo lake Geng Rinpoche pusitame pupu. Alanglitum kekroidam abangke lasonlo, universe kadokave apirthe, prekjam prekjam apirthe sitame do, planets sitame do, lapenke moon, sun, chiklo longso, lapenke chiklo arni, lahai kadokave lake a-center lo, angbong ke ladak henlo pusi alanglitum kekroidam do. Lapenke alanglitum along sitame isi atomo do, isi a-legend do, itum chethan nang. Banghini atum dolo, inut ke Milarepa, lapenke inut abangke Naro Bonchung pusi puponlo. Milarepa abangke inut Buddhist yogi mate Buddhist holy man kangthir abang. Naro Bonchung ke Bon adhorom along a-master lo pusi puponlo. Milarepa abangke alangli akai abangke sungpik pu, keduk kesung dopik sitame aphi abangke alangli thekpiklo, repiklo lapulo. Lasi latum banghini Milarepa pen Bon master pusi pulo, alangli men lake Naro Bonchung. Alanglitum banghini, alanglitum contest lo pu. Contest mane alanglitum kachebai. Kachebai abangke alangtum bangso anglong angsong komatsi kele chengji ma lasonlo. Alangtum banghini sitame komatsi kangtangnei ma pu kechepaklangji aphanlo, lapenke hadak kehai abang alingsi bangso anglong sitame cherai longpo lasonlo. Alangtum karlu pen ke kali, alangtum kangjar pensi alangtum chebaiponlo. Naro Bonchung abangke cheng pensi alangli kangjar pu, cheng pensi alangli ingjarponlo. Milarepa abangke alangli thangta klemkle, alangli dojoi, alangli meditation mate alangli arnam aphansi chardom halaso ahut. Aphi arni nangturlo, arni atur pensi alangli ke angsong kedam pu. Lasi arni atur kosonsi ketur kechat ma laso atengsi alangli sitame bangso arni atur asonsi alangli menmen angsong an le damdoklo. Amatsi kehai abangke Milarepa haidetlo. Lapenke adhek atum kachethan do, hadak angsong bangso Mount Kailash, bangso angsong, bangso anglong angsong, hadak akengpak kedong adim abot sitame do lapulo. Laso apotsi Buddhist adhorom anim atum kekroi atum ke hadak dampo, alangtum bangso anglong aber, angsong an ke kali, bangso anglong aber abang alangtum charting dampo. Lalo pulo tangte alanglitum kevangjilang arni an sitame akhimi ason longpo. Lapenke akhingno ason an alanglitum akai pen ke damji pu pusi alangtum kekroidam dolo. Milarepa pu amen abangke hala Tibet along aban aban atomo along sitame do pu, sitame hala kangjar abangke lake isi legend asonlo pulo. Halabangso alam abangke a-proof ave. Lapenke Jain atum kopilo kekroi. Jain atum halabangso adim Ashtapada pusitame pupu. English pen ke eight steps. Mate ingdeng nerkep pulo, eight steps pulo tangte. Jain mate Jainism atum kacheman cheng a-teacher alanglitum arnam pusi pulo Lord Rishabhanatha. Alangliphan Adinath pusitame pu. Alangli ke hadaksi do pulo. Alangli mate Rishabhanatha, alangli sitame hadaksi ning kangsam kelonglo pulo. Lapenke kejok sitame longlo pulo. Peace and freedom right here on this mountain. Alangli sitame pirthe keduk kesung an pen sitame hadak kedam pensi alangli kejok kelonglo pulo. Lasi Jain mate Jainism adhorom anim kekroi atum an sitame hadak charting dampo. Halabangso kecharting ahut alanglitum non-violence mate alanglitum ke bangphan kepathi, bangphan apran karmut, pine kereng api kepathi lason sitame alangtum ke kroikre. Lasi alangtum jongsi hadak damlo pulo tangte halahai puthot aning chemathathuji aphan. Alanglitum la-an sose kekroi kethirji aphan alanglitum sitame hadak charting dampo. Lapenke alanglitum simple life kedoji aphan sitame alanglitum hadak damsi charting dampo, puthot alanglitum methang che-remind thupo lasonlo. Lapenke isi adhorom dothulang, nanglitum arjulongledet haiji, neli sitame bangso a-topic kelang pensi adhorom amen sitame karjulong chenglo. Lake Bon pu, BON. Bon religion. Bangso a-Bon anim atum abang kekroi kopilo pulo tangte alangtum kekroi dam ke halabangso anglong along alanglitum arnam hadaksi do pulo. Bangso arnam amen lake Sipaimen mate Sip Gyalmo pusitame pupu. Alangli ke pirthe arechopi pusi alangtum abang kekroi damlo. Bon a-religion atum kekroi dam abang ke lasonlo, bangso anglong angsong 360 an arnam hadak do pulo. Bon arnam hadak 360 an do. Alangtum si bangso pirthe an sitame raikom ponlo pusi kekroi dam dolo. Bon adhorom mate anim kekroi atum sitame halabangso anglong along alanglitum sitame khongvai dampo. Lapen ke alangtum kekroidam ke alanglitum a-founder mate kepaklangcheng abang alangli abang ke hadak sining angsong pen vangsi bangso Mount Kailash athak vangsi rat aphan sitame thanlo. Lasi nanglitum langtha, ilitum chiniponlo alanglitum la prekjam prekjam adhorom atum sitame hadak ke ardom ardi rapet. Adhorom abang ke kaprek kaprek lo, Jainism, Buddhism, lapen ke Bon, lapen ke Hindu. Alanglitum an sitame hadak damsi ardom ardipo. Lapen ke alanglitum halabangso anglong akengri abang ke alanglitum khongvai dampo. Alanglitum bangso akeng kedam, alanglitum hadak kero karchu ahut akeng kedam halabangso amen lake parikrama pusi puponlo, mate irponlo. Bangso parikrama alanglitum bangso kekhongvai lake 53 kilometers dopo. Lapen ke nithom ne nangkok titi pu alanglitum hadak kedamji aphan. Lapen ke penang an atum hadak kedam atum alanglitum kachethan than ke kaike kematha kesung ason lahai an sitame damlaplo. Lahai keduk kesung an pen sitame joklo, kaningje atum sitame do lapulo. Lapen ke adhek atum ke kachiru atum sitame dolo. Bangso khongvai tangdet pen kachiru atum sitame dolo. Alangtum ning oi ning duk pole alangtum kachiru kali, alangtum aning karong apot. Alangtum aning karong thu-ong, alanglitum halabangso ajoine si alanglitum chiru seset pulo. Athe alanglitum kai kematha kesung pen ke neke joktanglo pu kematha atum sitame do. Isi thetan a-question abang ke lalo, kopi pusi monit atum hadak arlu dam un-edetlo? Ahok ahak monit atum hadak arlu dam un-edet ma, mate parlu long-edetlo? Ilitum kadokave sitame chinilo, kangtuinei along Mount Everest hadak neke monit atum arlu dam un. Sitame bangso anglong abang kopi pusi arlu dam un-edetlo? Lake simple a-question abang ke, even China a-government pen masi hadak ke ban detlo. Athe hadak prekjam prekjam adhorom atum kekroidam abang ke lake isi kangthir adim pulo. Amatsi China atum komane aphan keparluji aphan kechengsi angko ke toilo. Sitame halabangso amonit alangli sitame kroikredetlo. Athe halabangso anglong karludam ke lake Arnam aphansi kedong asonsi mandetpo. Lasonsi kroidamlo, amatsi madu sitame arludam abang avedetlo. Reinhold Messner, alangliphan keparluji aphansi alanglitum, mate China atum abang ke toilo. Sitame alangli pulo, bangso anglong karlu ke kesungpikji ke kali. Sitame neli arlule. Athe neli jongsi arlulo pulo tangte, penang an atum abang ke aning oi, aning duk ason dokokji. Laso apotsi neli arlule pusi alangli ningjeponlo. Amatsi alangli sitame arlule, lapen ke kaprek kaprek mountaineers inglong karlu atum sitame arludamde hadak ke. Lapen ke isi hini atomo kachethang do, hadak prekjam prekjam amonit atum arludamlo pu. Bonsitame alanglitum hadak athak an abang ke arludam un-edetlo pu. Athe alanglitum tovar ebengsi, komane abang ke achethe vang un-edetpo, komane abang ke chingkoi duppo, komane abang ke sodetpo, komane abang ke aphu artingretpo, lasonsi pulo. Sitame halabangso alam abang ke scientifically proof etlo pu abang ke kali, sitame atomo abang do. Lasi ilitum chinidamlo halabangso Mount Kailash, Mount Parvat along karlu cheng, mate karlu abang ke inutvetlo lake Milarepa pu henlo. Sitame halabangso alam ke lake isi legend chot. A-proof kave alam, mate monit atum kekroidam chot alam labang ke. Isi alam kekroidam dothulang, halabangso anglong lake la pyramid anglong ason pu. Lapen ke pyramid kosonsi kekim kerang ma chini un-edet asonsi dak sitame kimrangponlo pu kekroi atum sitame dolo. Sitame geologist atum abang ningjeponlo hala ke isi normal lake, hala pyramid ason ke kali pulo, pyramid lake Egypt alongsi do. Labangso anglong ke lake normal anglong ason lake pusi alangtum pen ningjeponlo. Dak kemanghumeme nangji alam thang sitame ave pulo. Lapen ke hadak pilgrims kedam atum, hadak kedam atum abang ningjeponlo 12 hours mate ghonta 12. La-an angbongsi alangtum achu keding lapen ke achimi keding lake ruini angbong ko-ansi keding ma la-ansi dingdet titi pulo. Lapen ke adhek atum abang ningjeponlo hadak jongsi damlo pulo tangte hala ghuri sitame apor sitame chetonte lap titi lapen ke akam bipidet titi pulo. Sitame science abang halaso apot abang ke a-proof avelang, alangtum abang ningjeponlo thangthe pulo. Adhek atum abang pulo bangso Mount Kailash lake akaprek kangthir adim pen connection dolo pulo. Stonehenge pu a holy place mate kangthir adim pen bangso Mount Kailash abang ke connection do pulo lapen ke isi special a-number mate labangso a-kilometer a-number sitame do pulo lake 6666. Adhek atum abang pulo halabangso anglong along jongsi achar pen langlo pulo tangte hadak Shivo aphu ason sitame theklongji lapen ke Om a-symbol ason sitame theklong long pulo. Sitame scientist atum abang pulo pareidolia apotsi ilitum monit arje nangnak nangnuk ason theklong long pulo. Itum monit atum sining angsong jongsi langlo pulo tangte monit ason nangnak nangnuk sitame theklongji lapen ke arlong along jongsi ilitum langlo pulo tangte hadak monit ason nangnak nangnuk sitame ilitum theklongji lapulo. Lachot ta kalilang dothulang adhek atum abang kekroi dam abang ke halabangso anglong arlo isi a-city mate isi rongsopi pulo, isi a-town lo, hadak monit atum do pulo, rong do pulo. Sitame scientist atum abang bangso alam aputhak abang ke kroidamde, athe alangtum hadak konane angthor lahai sitame thekdam longle lap. Sitame atomo abang ke dokoklo, lapen ke scientist atum abang ke alangtum hadak ke tunnel do lapu abang ke ningje ponpe, hadak rong do pu abang ke ningje ponpe, sitame hadak isi natural beauty lang ke langmepik pu abang ke ningje pon. Scientist atum abang sitame mathalo, lapen ke alangtum sitame kaike sitame ningje ponver, pen an kachinine ason ke alanglitum sitame solve pon un-e, chinidam un-e. Bangso pirthe along kachini un-e ason dopik, lapen ke alanglitum amat sitame proof pon thekthe. Sitame kethenei abang ke hala ke proof nangji abang le kethe kali pulo. Hadak ilitum kelangdam nangji abang ke, hadak pen prekjam prekjam atomo sitame monit atum along dolo. Lapen ke prekjam prekjam adhorom atum sitame hadak ardom ardi rapetlo. Lapen ke isi keprekjek abang ke hadak monit atum kedam pen sitame aning kangsam long abang dopik. Lapen ke isi mystery ason mandet mate kachini un-edet asonsi hadak ke mandetlo, athe hadak research team atum sitame hadak dam longle. Lapen ke monit atum hadak arlu dam longle. Lapen ke hadak prekjam prekjam development construction lahai sitame kim dam longle. Lapen ke hadaksi damsi kihu damsi arlu langdamji, hadak ke tunnel done abine, angthor done abine, lahai abang ke allowed ave. Laso pusi adim abang mystery abang ke chemandetlo mate ilitum kachini un-edet asonsi mandetlo. Neli bangso video along la-ansi nanglitum aphan nangthan dam chotpo. Dolang dak prekjam prekjam alam dolang, sitame hala-an abang ke ilitum chethan dam nangnelo. Nanglitum kopilo kematha, nanglitum comments piktha. Puthot chetong thunang kaprek video along, dome thakme kar.